Ama biakinn sungah Pasian phat unla, ama vangliatna mu un, vantungah amah phat un. Patna thu ngen ni. Topa Pasian aw, hih ka hunte uh a kipatna a laizang a tawp dong hong gualzawhpih ta in, ci-in Jesu min suangin thu kong ngen uh hi. Amen. Tunah thu hong patsak ding nungin, tua khit teh sum ap ding Sia Khai Boih, sum dong ding Lun Sen le Suan Tung, la tua sung tengin ah la a sa nuam ahi zong, teci a pang nuam ahi zong hun awng hi. Aw, tuni tak khangno hun in ah bangmah kicing tak het lo thupan dinga hong sehte tungah zong Topan thupha tampi hong pia ta hen. Tunung peka pen khatvei hong sehsa hi in ken ni a ling. Aw, bangmah zong ka ci nuam lo hi ci ka khem leh ka cina takpi, ka aw suak vet lo om takpi in ah. Tu tunga pen nial nawn mahmah kei ning e, ka thu ka la ngen ding hi lo, Pasian thu kam khat sim leng zong amau pen theisa sitset hi in ah, sim ning e cin. A sim a sim ning e cin. Ngaisiamsak le uh cin. Jonah a lian 4 a neu 6 pan 11. Topa Pasian in Jonah a liah ding le a lungkhamna tawldamsak dingin ummui khat a tungah a zamsak hi. Tua ahih ciangin tua ummui hangin Jonah a lungdam mahmah hi. Ahi hangin zingsang khuavak ciangin Pasian in tua ummui lungno khat nesak a, a keu hi. Ni hong suak ciangin Pasian in nisuakna lam panin huih a sam mahmah nungsak a, ni in zong Jonah luzang khatsuk vava ahih manin Jonah heh mahmah hi. Tua ciangin amah in, ka nuntak sangin hih lei, ka nuntak sangin si leng kei a dingin, kei a ding a hoihzaw hi, ci-in a sih nading thu a ngen hi. Ahi hangin Pasian in Jonah kiangah, tua ummui hangin na heh ding kilawmsa na hi hiam? a ci hi. Jonah in, ka heh ding kilawmsa tham loin heh lua in ka sih zongin kei kilawm ka sa veve hi, a ci hi. Tua ciangin Topa in, nang in na ngimpih lohpi, na khansak lopi, zan khat thu in hong piangin zan khat thu mahin a si tua ummui hang, ummui pammaih na sak luat ahih leh keimah in nganhing tampi tak, nganhing tampi tham loh a taklam le a veilam khat, a taklam le a veilam khut nangawn a khentel nai lo naupang 100,000 le 20,000 sang a tamzawte tenna a lian mahmah Nineveh khuapi pan pamai sa lo ding ka hi hiam, ci-in a dawng kik hi. Bangmah sim thei lo ka hi zong, ngen zong ngen kik thei lo hi. Ka deihna pen Topa in i hun pen a nuam mahmah dinga hong koih khangnote mahmah ei, nupi zong, kei zong ka khanno lai-in hih bangte pen ngaihsun vet lo. Zaza hi napin ngaihsun thei lo. Ahi hang i kum tamtam ial-ial in i zakna pen tamtam ahi ta zongin ah, i zat nading zong thei lo, sem thei kisa mahmah, ei le ei cidamna pia thei kisa mahmah. Ahi hang sihna dahna ka thuak ciangin ah ka tate tungah ka thuak tak ciang pen, aw, nidang ka khangno hun lai pamai sa lua ing ei, cih bek lo a, leisik bek a ka hih loh dinga kei a ding hi thei lo. Ahi hang Pasian in hih lah nei lo. Pasian pen hong pia thei, a la thei zong Pasian. Pasian bek mah hi ei, hih ka teelna kei zong ngen dan zong thei keng. Inah, ci mai leng tetti tawh, tetti khan lai leng pen, hih ka sanggamnu i hong nusiat ma pen ko kipaupihpih den inah. Inah, paupihna thu khat pen ka lungsimah a lut vanvan khat pen bang hiam cih leh, u aw, kei pen ka nun i neu pan kipan Tapidaw Sunday School zong a kah den koikoi ahi zong, Lai Siangtho lut zong a sim den ahi hang, ka nupi zawh ciangin pen ken RC a om hing. Ahi hang RC pen nang upmawh bang hi lo hi, piangthak peuhmah, Khristiante sang piangthak zaw hi. Kei pen nupi makai a hong koih ahi ta zongin ah, bangci de, a nungak siangtho ten pen hong piah thu khat pen ka lungsimah a om vanvan pen bang hiam, u aw, hong ngen ning, hong hawm sawn ning. Na zat siam le na ngah ding, na zat siam kei le lah nang thu hi hong ci se ve bang ahi a, na tonute i ahi pen ka cih leh aman pen nui inah, ka u ka cih takpi hi, ci inah, tua leh hong ngen ve ka cih leh hong ngen inah, bang hiam a ngenna pen, ama i deihna khat pen a ngenna pen bang hiam cih leh, pata nih ki-it mahmah om hi ci. Tua a ki-it mahmah pen amau pen, hih a pa pen zatha lampi, zatha lanpi a om hi ci ei ve. A pa pen zatha lanpi a om inah, tua pen zatha a pai ding ciang pen a khut a piah den hi inah, a tapa tawh tua a hun a cin ma teng pen a tapa tawh kimawl hun teng, nuamsa mahmah a hun teng a zang ahi ve. Tua inah a zatha pai ding cianga, ka ta aw, hiah om nginge in maw, kei tun zatha pai ding ahi cianga va pai ning ci aw ci. Ahi hang nisim nisima pen tua banga amau an nekna a zot a pen a pata nuamsa mahmah hun pen nuamsa mahmah zang hi mah ta se le, tua ni-in pen a pa ding a lungkham ahi cianga a pa pen, pa zatha pai ta ding hi, kidawm kidawm in ci inah, a cici hi mah ta se le zong pen a pa in pen za lo thei lo, ama nasep teng semsem in, ahi hang a tapa pen tua zatha paina lampi a kia, a kiat tak cianga pen a pa in mu ahi ciang a ot hang la ot man la om lo, zatha pen pai ding hi ta. Aw, hih ka ta honkhia ding ka hiam, hih zatha tunga mipi pen honkhia ding ka hiam ci a lungsimah thu ngen hi ci a pan. Ahi hangin ah, hih ka ta ka honkhiat sangin ah hih mipi ten honkhia leng kei a ding hoih zaw ding hi ci inah, a khitui tawh hih a zatha paina pen lampi a hon lian le pen a tapa pen ngawilum a sisan tawh si hi. Tua ahi bangmah tua a ngen nopna pen ka nau in pen, tua ahi bangmah Topa Jesu in a tapa khat bekbek a nei tawh a sisan tawh hong tatsa mihing en, Khristian i nu i pa in Khristian ahi hanga Khristian beka om inah, Jesu i tatsate thei loin i om pen tun i theih ding kisam hi. A dam lai dingte, a dam dingte pen Pasian thu ngen ding hi hang. Hangsan ding, mawhna i bawl dinga hangsan i hih bangmah Pasian thu ngen pen hangsan ding hi hang. Nang leitung thupha unau pen hizah i om sung pan nang bangmah a thei lo penpen, lai zong a thei lo nu hing kei bang. Tua pen Topa in a hun cin cianga Malaysia pan USA, Malaysia UN ka ngak lai uh bang a tuamtuama min hong ngen, pai theih loh nading ngen ngen ahi mah ta se le, Topa i ama i ngelsaksa, mi in bangzah bangzah hong pau ahi zong, hong tungsak, i innkuanpihpa tawh ka kimuh loh zong sawt mahmah tungsak, lamdang sa, ka ci ka sa hi bang sawk leng kei hi takpi maw ka cih ni zong tampi. Ahi hang Pasian thu sungah a nuam mahmah, piangthak mahmah noh sungah kei tung ka hih ciang ka lungdam, ka lungdam mahmah lai hi. Tua hi kei leh mangthang ding hing kei bang pen. Leitung nopna sungah pen a diah zanzan sa nu khat in ah tuni tu hun ah Pasian thu hih bang khawng ka pian ka ngen theih ciang a bang pen ka nu kiangah, nu, Sani ni ta pen ka nu tawh hun kipia a kipaupih den, nu hong paupih ken aw, tua ka ngen ding lah a kiphasak tawh kibang, ngen kei leng lah ka nu in hong khawl ding ahih ciang ci ka ngen leh ka nu a lungdam lua, a khitui luang ahi ve. Ka tanu, ka ta, ka sung pan a piang, na pa dam lai zen le maw, na pa bangzah ta lungdam ding hiam hong cih ciang pen, hi lua ei nu, kei zong ka khai ci tuh, tuni tu hun a ka at tak ciang pen na sa mahmah ing ei ci a ka nu dawng hi. Ahi hang ka tanu aw, na tate zong nidang ciang hong kikhel ding hi a cih bangmah, khangnote hun om lai Topan na nu na pan ngim mahmah USA gam ah hong tunpih ahih ciang, no zong na theihna, na pilna teng khempeuh pen Pasian a ding tuni tu hun a zang khawm tek ni. I Lai Siangtho simna zong ka deih bang zong bangmah sim thei keng, ngen zong ngen thei keng, ahi hang ka ngen sunsunte a hoih a om leh nomau in a hoih bangin hong zatsak un. Topan thupha a za a ngai teng khempeuh Topan thupha hong pia ta hen. Tun-ah sumdong nading Lai Siangtho, Korin nihna a lian 8, a neu 12. Piaknopna lungsim na neih nak uh leh na neih lohnate uh siksan hi loin, na neihna uh tawh kizui-in na piak uh Pasian in hong sang ding hi. Ken sumpite apna nei ni. Van a sang belna um a ka nuntakna hong cing hong kem kong biak uh Topa Pasian, tuni-in ah khangno minpuan ah Topa, nangma phatna sungah na tate mimal a sang kaikhawm na hih manin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Pa Pasian, tuni-in ah Topa, ka lungsim ka pumpi bek uh hi lo-in ah Topa, nangma nong piaksa sung panin ah Topa, nangma ding Topa kong khenkhiat uh Topa, sum le paite na mainuai Topa kong ap uh hi. Hih sum le paite Topa, a kizat a kizekna ah nangman thupha hong piaksak inla, muibun henla Topa, aw nangman a lamdang takin hih sum le pai kizatnate a muibun ngiat dingin nangman zatsak ngiat ta in. Hong piakhia innkuan sung ahi zongin, khut le bante, mimal kim khat ciat nuntakna sungah a zah tampi in thukikna Topa nangmah hong hi zaw inla, sangkahte in sangkahna pan ahi zongin, nasemte in nasepna pan ahi zongin, inn omte in inn omna pan ahi zongin Topa nangma kiang pan hong pai vandaituite ngah ngiat uh henla, hong piakkhiatna tungtawnin ah Topa nangma adingin ah na minthanna amaute kong bangkua sungah a kilatna suaksak ngiat ta in. Hih sum le paite nangma khutkuak muanna sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Halleluiah. Ka sawm lo hi na. Ko thusuak khat a min lungdam ko ding uh ta tua. In beisa hun a maw Topa, Topa natna hong pia. Hong pia pa, hong pia pa man damsak kik maw. Hi na, zingciang ka ngaihsut hi, zingciang pawlpi hun ei teh, pawlpite mah ap ni cin. Khangno hun ei teh cia khangno ten ap ni ci khat. In, dam lohna mate. Hi, mi pawlkhat ten bel pau la tuam tuam min kei bang. Topan Kilawm hong sa, hong damsak lo hi lel in maw. Bangbang ahi zong, sih bel sih sawm nai lo maw. Na bel na. Ni nih khawng, 17 ni, June kha 17 ni in ah ka nat kipat, ni thum ni, ka ci bel nop loh, nipi khuavak ni khawng hi in ah, tua in om toto in, tua ciang a cim phawng a va kisit, ka kisit leh, lungno om ci pong mawk in, ai ve ci, nasep kuan thadah tawh kituak lian ci ding hi. In ah ka tua dan a inn a om in, ni nih khawng bel nuam mawh peuhmah maw. In ahi zong, ken lamdang ka sak ah teci khat a thak hong phang leng, hih natna pen a lungno om cin zatui om lo, lamdang maw. In zatui om kei mah ta leh dam hi pong ahi ve. Tua zong ka lamdangpi khat hi. Pasian hoihna hi maw. In ka cin omna he, zatui a om ahi zong, a dang zatui omte zong mi a dam a nungta hi tuan lo e maw. A si hun a cin ciang a si veve hi in. Ahi zong tu tunga pen a lamdang diak a, a zatang, a zatui a zaha om lo hi napi in, Topan dam hen a cih leh a dam hi in, Topa minthanna hi zaw hi cih, note tungah a thakin ah lungdam kohna le teci panna i sak ni. Lungdam ei le. Tuna a huang thu hong ngetsak ding Nu Sian Niang. Thungetna nei ni. I tawp lo hong it a, ka nuntaknate uh hong nei, hong cing, hong kem, nungta tawntung kong biak Topa Pasian. Topa, nong itna le nong hehpihnate kicingin na phutsa ZCC pawlpi tuni ciang nong tonpih a, nong ompih a, nong makaih a, nong kalsuanpih manin a thakin nangma tung lungdam thu kong ko uh hi. Pa Pasian, nang na hoih hi, Topa nangmah na lian hi. Tuni in ah Topa Pasian, leitungah haksatna, natnate om lo hi loin, tuate sung panin nangmah in ah damnate hong pia na hih manin zong na tung lungdam thu kong ko uh hi. Topa, ka tuak haksatna uh le ka tuak gimnate un nangmah tawh ka kinaizawk semsemna uh le Topa, nangmah sungah zungthuk ka khak semsemna uh hisak ngiat ta in. Topa, tuni in khangno hun ahih mah bangin ah ka Pasian, nangmah biakbuk hong zuan zo lo khangnote ka phawk uh hi. Nangmah na omna mun ciat vuah a thakin thupha hong piaksak inla, lungnopna, suahtakna, tawldamna hong piaksak ngiat ta in. Na vui in ah Topa Pasian, nangmah hong lunggulhin, a omna munah, tuucinna munah nangmah hong phatin, nangmah tawh nuamsa in hun a lak bangin, khangnote sungah Topa, David lungsim Topa, aw David lungtang hong guatsak ngiat ta in. Nangmah thu sungah nuamsa in Topa, na hoihnate hong mu den tawntung khangnote hong hisak ngiat ta in. Pa Pasian, lungdam ung ei Topa, na hoihnate kicing hi tuni ciang. Nong ton nih mang kalsuanpihnate hangin lungdam hong ko ung. Tuni takin ah nangmah thu Topa, na kammalte hong pulak khia ding na tanu Nu Lunpi mahmah zong a thakin thupha hong piaksak ngiat ta in. Nangmah na mu a kam a leite hong zatsak in Topa, a luangkhia kammal in ama ci le sa deihna hi loin, nangmah Kha Siangtho in Topa hong ukzaw a, nangmah man hong pulak khiat ngiat nading zong nangmah kiang kong ngen uh hi. Mimal kim na biakbuk hong zuan hi taleh Topa, online hong mai na tate mimal khat ciat in nangmah sungah kilamthakna, zungthuk khakna Topa, ka neih semsemna hong hisak ngiat ta in. Hih ciang hun nong zawhpih, nong ompih, nong kalsuanpih manin na tung lungdam ung. Ka neih lai ding uh Topa, worship-te ahi zongin Topa, ka zat ding khempeuhte uh Topa, nangmah Kha Siangtho in hong lak inla, na Kha Siangtho hong uk inla Topa, na Kha Siangtho in hong makaih lai ding ut in, Jesu na min tawh lungdam thu ko in hih thu teng ngen ung Topa Pasian. Amen. Tuna praise and worship te a sam hi ni. Hello. A sanna dan hi guai. Na omna uh man hi a cihna hei lungsimte phawk ni guai. Amen. Halleluiah. Hello. Halleluiah. Khatvei kiko in ah ka omna man ngiat hi ci ngiat ni. Ka omna man ngiat hi ci ngiat ni. Khat, nih, thum. Ka omna man ngiat hi. Tua bei ciang kipansan phot ni. Tua bei sak phot ni. Hoih ta ei leh, hong hi nawn kei hen o. Tuni, kha gilo nasepna hi maw tua bel. Halleluiah, halleluiah, Topa lungdam lo ngei. I Topa hoihna tuni ciang dong ciangtan het lo in ah, leitungah natna satna tamtam ah le leitung sia hi a kici ta zongin ah, ama hong piak niphate, nikha aksite pongmanin tang ngiat in ah, eite dik ding huih siangtho pongmanin ah, a siangtho penin hong pia tawntung i Pa Pasian hi. Halleluiah. Tuni i thangahna zahzah tawh amah phat ding hi lo hang a, ama hoihna tawh amah phat ding a tate hi hang. Amen. Hih lai hong pai, hih lai hong tung ngiat, hih lai hong si ngiat u le nau sanggam a kuamah peuhte, tuni in ah Topa hopihna ahi zongin ah, Topa tungah i hihna zahzah tawh Topa maipha zong ding hang a, Topa phatkhawm tan, Topa phatkhawm ding hi hang. Amen. Halleluiah. Amen. Vanglian pang in ah, okay. Khut beng sese ni maw. Khut bengna tawh. Halleluiah. Leipian ma pekin ka minin nong thei hi. Ka nuntakna hu ka sungah nong buan hi. Van le lei biakpa na khut sung kong pia hi. Tuipi tuihualte thumpian a zaisak pa. Ina a sinte le sawlna hong mang hi. Van le lei khempeuh nangma bek hi. Na lian hi Topa, na thu hoih hi Topa, na thu man hi Topa, na kilawm hi Topa, na kilian pen Topa, na nunna pian hong hi, kei nangawn nong it hi, nong hehpihna lian hi. Natna damsak pa, buaina teng tengsak pa, sihna tung gual zong, mawhna teng suaksak zong, singlamteh tungah na nuntakna ngah zong. kilik in. Tua ciang peuh limsak ta, Jesu pumpi mah phat kingking lo. Nang a lian hi Topa, nang a hoih hi Topa, na thuman hi Topa, na kilawm hi Topa, kumpi lian pen Topa, na nunna pia nong it, kei nangawn nong it hi, nong hehpihna lian hi. Mangngilhna tawh hong pai kik hi. Nang a lian hi Topa, nang a hoih hi Topa, na thuman hi Topa, na kilawm hi Topa, kumpi lian pen Topa, na nunna pia nong it, kei nangawn nong it hi, nong hehpihna lian hi. Topa, nang a hoih hi Topa, na thuman hi Topa, na kilawm hi Topa, kumpi lian pen Topa, na nunna pia nong it, kei nangawn nong it hi, nong hehpihna lian hi. Amen. Halleluiah. Amen. Aw, ziahziahna tawh Topa pahtawi ni. Halleluiah. Praise the Lord. Oh, halleluiah. Amen. Lei le van bawlpa pahtawi khawm ni. Amen. Leisun teng tawh. Halleluiah. Lei le van bawlpa, vanglian tung Pasian na kilawm hi, pahtawina tang ding. Na pilna sang e, na lungel sang e, na siamsate sut zo lo. Minthanna le vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi hi. Nang bang a vanglian pen, nang bang a thupi pen, lei le thang vanah om lo. Kote hong itpa, kote hong huaipa, nong itna lianin ka nin sang e. Bangmah lote zong, bangmah lote zong nong kem nong huai a, nong ngakto ek lei panin. Amen. Minthannate le vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi hi. Nang bang a vanglian pen, nang bang a thupi pen, lei le thang vanah om lo. Ka thahna uh thei, ka lungkham uh thei, ka mangbanna uh thei pa na hi. Cina damsak ciang, cina damsak ciang, misi hingsak ciang, thuneihna teng nang ahi. Minthannate le vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi hi. Nang bang a vanglian pen, nang bang a thupi pen, lei le thang vanah om lo. Kote hong huaipa, kote hong itpa, kote hong huaipa, nong itna lianin ka nin sang e. Bangmah lote zong nong kem, nong lamto ek lei panin. Minthanna teng le vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi. Nang bang a vanglian pen, nang bang a thupi pen, lei le thang banah om lo. Ka dahna uh thei, ka lungkham uh thei, ka maipatna uh thei pa na hi. Cina damsak ciang, hisi hingsak ciang, tu neihna teng nang ahi. Minthanna teng le vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi. Nang bang a vanglian pen, nang bang a thupi pen, lei le thang banah om lo. Kote hong it pa, kote hong huai pa, nong itna lianin ka nin sak e. Bangmah lote zong nong kem, nong huai a, nong lamto ek lei panin o. Vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi. Nang bang a vanglian pen, nang bang a thupi pen, lei le thang banah om lo. Ka lungkham uh thei, ka mangbanna uh thei pa na hi. Cina damsak ciang, misi hingsak ciang, tu neihna teng nang ahi. Vangliatna khempeuh tangtawn tangtawn nang ahi. Nang bang a vanglian pen, nang bang a thupi pen, lei le thang banah om lo. Nang bang a vanglian pen, nang bang a thupi pen, lei le thang banah om lo. Halleluiah. Nang bang a thupi pen, nang bang a vanglian pen Pa Pasian, lei le thang banah kuamah dang om lo. Leitung i nuntakna sungah hamsatnate i tuahkhak zel a, dahnate, launate, i dipkuatnate kim le pam a tam mah ta se leh, Emmanuel Pasian, eite tawh hong omkhawm tawntung a, i dah hun ciangah hong dahpih a, aw, i sat hun ciangah hong satpih, aw, i vanglian, a vanglian Pa Pasian eite tawh tonkhawm hi. Tuni-in u le nau sanggamte aw, na lungsim sung uah tua thu le late, mundang thu le late, natna satnate phawk het lo-in amah hoihna lungngai dih ni. Lungngai phakhawm dih ni. Khat veivei biakinn sungah i om hangin ah i lungsim zau le thei a, khat veivei Pasian tawh a kiho nop hangin ah i lungsim sungah Satan na a sem thei hi. Biakinn sungah a sikhate le a sikha lote a kibang hi kei ni. Pa Pasian, na maipha hong zong ngiat ung hi. Hih lai muna om na tanote a lian pen pan neu pen dong nangman hong tel hi. Oh, halleluiah. Na itnate nong ngahsak ngiat na tate, oh, Topa, nangmah kilawm ci. Phat dinga kilawm, oh, biak dinga kilawm Topa nangmah na hi. Oh, he ha. Oh, Topa, nangmah hoih lua ci. Ka mah gen zaw ding hi lo Pa. Nong kem, nong hoihnate Pa Pasian lian lua hi. Oh, halleluiah, halleluiah, halleluiah. Oh, Pa aw, nangmah kong sam ngiat uh hi. Kha Siangtho, nangmah ompihna ngiat kisam lua uh. Oh, Aw Kha Siangtho, hong sam ngiat ung ei Kha Siangtho. Oh, hei lua cei Pa, Pa Pasian. Ka vanglian Pa Pasian. Sim leitung i nunna haksatna te hong nuam ciang, tau ken ta, ta aw ci, nang kong mi den ci. Na a hong lumsan, tuidam kiang a hong paipih, tuucing pa hong tonpih, nang kong ompih den ci. A ang sung hong pong den a, a kha nuai-ah hong kem hi. Praise the Lord. Leitung haksat buainate zong hong zawhpih lai ding, hong taisan ngei lo ding a, hong nusia ngei lo in a, sihna lim guam thukpi sung nangawn ka nawk hang kong ompih ding ci. U le naute, sihna guampi sung nangawn i om hang, nawk hangin a hong ompih den Pa Pasian. Aman ang sungah kem hi. A thakin thawng ngiat hi. A thak ngiat in ngaihsun ngiat in. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih lua ci. A thakin phawk ngiat. Na lungsim tang khempeuh tawh Topa phawk ngiat ta in. U le nau sanggamte, lauhuaina, kikon manlohnate tam lua mah ta se leh, nangmah tawh kong om khawm a ci biak Pa Pasian in. Oh. Ang sung hong pom den a, a kha nuai-ah hong sel hi. Sim leitung haksat buainate zong khat nawk hang hong zawhpih lai ding, hong taisan ngei lo ding a, hong nusia ngei lo in a, sihna lim guam thukpi sung nangawn ka nawk hang hong ompih ding ci. Vanglian Pa Pasian, lungdam ngiat ung. Tuni na tate na maipha ngahsak ngiat a, na biakbuk siangtho sung nong tunpih mah bangin, amen, ka neih lai hun le nite vuah Pa Pasian kalsuanpih ngiat ta in. Nangmah tawh kinai zawk semna, nangmah sungah nopsak ngiat zawk semna, nangmah sungah zungthuk sak khaknate hong pia ngiat ta in. Na Kha Siangtho in lamlak ngiat inla, na tate mimal khat ciat thupha hong pia in, lungdam ko in, ka hunte uh ngah pi Pa Pasian. Tuna i ngaklah mahmah ahi Nu Lunpi hun teng khempeuh a pia hi ni. Halleluiah. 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 I biak Pasian in ah minthanna, vangliatna, ukzawhna khempeuh tang tawntung ta hen. Hih bangin ah hun hoih hun pha hong pia i biak Pasian tung le hun hong pia makai, khangno makaite tungah a masa in ah lungdam cih lungdam thu hong pulak masa ing. Tuni pen zah chairman nu zong kei hi ka dincilna cia mah zong na dah lua. Kei zong ka dincilna cia a cil vive dan hin maw tuni pen. In genkhelhna khawng om le hong maisak un ci-in ah a masa in ah hong thum masa ing ei. In Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Rom a lian 6 a neu 23. Bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin i Topa Jesu Khrih tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna ahi hi. I simkhiat Pasian kammal a thakin Topan thupha hong piaksak hen. A thulu cih dan zong tua dan in ah zong guan thei mel keng in ah, a pat pan a tawp dong na ngai un la. Mete ka gen a tawh kizui in ah no na lungsim va khat tek thulu khat tek na guan ziau po. Hih mawhna in hong piak pen sihna hi a, ahi zongin ah i Topa Jesu Khrih hangin ah eite in ah nuntak tawntungna a khawn khong in ah Topa in ah hong pia hi. In tun ei teng pen Topa in ah ama sungah khamuannate hong pia, mawhna panin ah suahtakna hong pia. Tua hong piak, tua khamuannate Topa in hong ngahsak khit ciangin ah bang hamphatna teng, kei ka nuntakna, bang hamphatna teng, ken bang, koici dan, kei ka khansa ci ni maw? In ah bang teng gen nuam ka hiam cih leh Rom a lian 8 a neu 14na sungah tapa tanu za ngahsak mete. Tapa tanu za ngahsak tun i tate pen nu le pa tawh a om tak ciangin ah, a lung uh zong nuam, a kha uh zong muang, zong nuamsa. Mi kiangah, bangci ding hia, amau mi kia i koih tak ciang bangzah taka a na kem phial zongin ah nu le pa tawh omkhawm cih pen a lung uh zong a nuam ngiat. Tua mah bangin ah eite zong Jesu Khrih Gumpa le Topa i san tak ciangin ah Topa in ah amah sungah khamuanna hong pia in ah, a ta za, a tanu za, a tapa za hong ngahsak in ah, tua pen i lungnuam ngiat, zong nuam kisa ngiat, i lungnuam, i kha zong muang in, zong kisuakta. In tua mah bangin ah, Matthai lian 12 a neu 50 sungah, sanggam za, Topa Jesu in ah, mipite lakah Topa Jesu in ah Pasian thu a gen tak ciangin ah, kamtai khat hong pai in ah Topa Jesu kiang bang na ci hiam cih leh na sanggam, na nu na pate in ah hong mu nuam hi, nang hong mu nuam hi a cih tak ciangin ah Jesu in bang na ci hiam cih leh, ka sanggamte kua bangte hi a, ka nu ka pa kua bangte hiam? En un ci-in ah a nungzuite kawk in ah, hihte pen ka sanggamte hi, hihte pen ka nu ka pate hi, a cih mah bangah, amah sungah i kibual tak ciangin ah suahtakna Topa in hong piak tak ciangin ah, sanggam za zong hong pia mete. Sanggam za zong hong pia, sanggam cih tak ciangin ah i sanggamte tawh kithuah nuamsa, thu zong kikum. In tua ciang, khat le khat i kisapna zong kipia mete. Tua mah bangin ah Pasian tawh, sanggam banga i kithuah theih nading, i haksatna i koh theih nading, thu i kikuppih theih dinga pen Topa na tua sanggam za zong hong ngahsak a na hihna. Tua ciang Johan 15:14 pan 15 sungah sim lehang, lawm, cina lawm za, lawm cih ciang, tun kei bang hileh pen ka lawmte tawh kithuah leng nuamsa, suakta i gen nop teng kigen mete, i gen nop teng kigen, i ut bang teng kigen, zong kisuakta ngiat. Tua ciang i sungah bangci ding hiam, i nu i pate tungah zong mete i pulak ngam loh cini, thu zong tua dana i lawmte tawh kikum thei. Tua mah banga i lungsim a om khempeuh, i haksatna khempeuh, lawmta banga i kikup theihpih dinga mete Topa na lawmza zong hong pia. Tua mah banga lawmta banga zong Topa na amah tawh kithuah thei. In, a tapa, a taza mah banga en nuam taka, Topa sungah khamuang tak le lungnuam taka i om theih mah banga a sanggam za dan mah a zong kithuah thei. In, i ut i nuam teng kigen thei mete. Tua ciang a lawmza mah bangina, a lawm mah bangina thu zong kikuppih thei mete. Tua kikuppih theih nadinga Topa na hih teng a manna hong pia. Tua ciangina, Korin masa lian 7 a neu 22na sungah sim leng, Topa na a sap mite pen mawhna panina, sila panina a suakta hi a, ahi zongina Jesu Khrih ina a sap mite pen Khrih sungah sila ahi ci. Khrih sungah sila ahi cin ken hih pen bang hang deih khelkhel se ka hiam cih leh, tun hih a tunga teng thum tawh nuam taka mete Topa tawh kithuah nuamsa a i om laitakinah, aw cinah, i sep ding mete, a thupha teng tawh nuamsa a i om laitakinah, aw kei pen Pasian a dinginah a sila, kei Pasian a dinginah a nasem hi ngei cinah, a sawltak hi ngei cinah mete, Pasian a dinginah kei a sawltak hi ngei cinah, amah i deih banga, Topa Jesu inah Matthai a lian 9 neu 35, 38 kikal sim lehang, bang na ci hiam cih leh a nungzuite kiangah, Topa Jesu inah misite thosak, cina damsak, mihonpite, mihonpite a muh cianginah Topa Jesu in bang ci hiam cih leh, a cing a nei lo tuuhon banginah gamta. Tua a cing a nei lo tuuhon banginah a gamta tua mite a muh tak cianginah Topa Jesu inah hehpih huai na sa mahmah hi. Tua mah banginah eite in zong, Jesu Khrih Gumpa le Topa i san khit tak ciangah, tua thupha namteng i ngah khit tak ciang, Topa tawh nuamsa a mete, suakta taka, khamuang lungmuang taka i om khit tak cianginah, a khamuang nai lo, a khamuang nai lote a dinginah, eite i sep ding mete. Topa Jesu inah tua mihonte, tua mite a muh tak ciangin a hehpih huai sak mah banginah eite inah zong, khamuanna i neih tak cianginah a khamuang nai lo, khamangthangte pen kihehpih mahmah hi. Tuate a dinginah, aw kei pen Pasian a dinginah sila hi ngei, Pasian a dinginah a sawltak hi ngei cih lungsim nei in hi lehanginah, tua tawh pen, i bangci dia, Pasian nasep pen kei bang, Pasian nasep ci se nong nina. Khat veivei pen, zan pet ka lup lai hun tak, zingsang nai 1 nai 2 cih dan khawng ciang ka lungsim ah thunget ding khawng hong suak hun om e. Tua dan ciangah ka thadah mahmah e, ka thadah mahmah in, ahi hang hih Lai Siangtho pen hong lut zel, hih Lai Siangtho hong phawksak zel inah, tua tawh, aw Topa, hih pen kei sep ding hi e. In, keimah banginah, nidanginah kei zong hih banga khamuanna, nangmah sungah khamuanna bangmah nei nai lo. In tun Topa nang ka nuntakna khamuanna, nangma sungah nopsakna nong piak mah bangin ah, hih a nei nai lote adingin kei ta uh an hi ei ci-in ah, tua dan a tho tua in pen hong kizosak. Ahi zongin ah mihing i hihna tawh i zawh loh hun zong tampi na om thei maw. In hih in pen ka nuntakna tampi, banga tha ka ngahna le kei a dingin ah ka thalakna, ka thanem hun ciangin ah Topa in ah hih tawh hong hopih zel hi ci, hih tawh, hih zong tawm nong gen hi ning in ah, tua ciangin ah tun pen hun nunung, hun nunung hun, Pasian thugenten a gen ciang ahi zong, Lai Siangtho sung khawngah i sim ciang ahi zongin ah tun pen hun pen nai mahmah ta. Nai mahmah, zing ciang tung ding maw, bang ciang tung ding cih kithei lo. Tun pen hih a kammal sungah a gen mah banga pen siatna pen khat khit khat hong tung, hong tungtung, hong tungtung hi ta. Tua ahih manin ah hih hun nunung sungah pen i upnate gawmkhawm in ah, i siamnate gawmkhawm in ah, mite, thungen theihte zong thungetna tawh, lasa theihte zong lasakna tawh, mite, ei i siamna khat tek tawh gawmkhawm in ah Topa mai-ah na semkhawm in ah, upna tak le veina tak le, khamangthangte a dingin ah veina tak tawh thu ngen in ah, hih hun nunung sungah tun ah hun hong bei in, hun hong bei ding, kei bang tu sung tengah pen ka khansa mahmah le ka vei mahmah bang hiam cih leh, tu laitakin ah hun hong bei hi zenzen leh ka sanggam, ka u ka nau, ahih kei leh ka mipih tuipihte, amaute hih rapture hun ah hong leng lo hi zenzen leh a thuak ding uh gimna mite i ngaihsutsak ciangah, banga kei bang ngaihsun zo lo vei mahmah. Tua ahih manin ah i sanggam, i u i nau, i innkuan sungah a piangthak nai lo om leh upna tak tawh Topa mai-ah kiko in ah, Topa mai-ah kiko in ah khamangthangte a dingin ah thu ngetsak ni. Tua ciangin ah innkuan in ah a piangthak a nuam a sa mahmah zong om hi. Hampha mahmah hi, innkuan a piangthak cih pen mi hampha pente hi. Ahi zongin ah tua innkuan ah i pianthak a leh i khuapih tuipih, i pawlpi mite zong mite veina tak tawh innkuan in ah lung kituakin ngen lehang in Topa in ah tua i ngetnate hong dawng ding. I thungetna pen, i thungetna ahi zong, tua ciangin ah thugenna tungtawn a ahi zongin ah, mite in ah nang tung, na genna tungtawn in ah, bangci dia kitel i ngei, piangthak kikhel i ngei hong cih loh hangin tua i ngetna hong thei, hong tel i biak Pasian in ah, ei en bangmah i theih loh hangin ah vantung i tun ciang tua i ngetna, i thamante pen Topa in ah, aw, i san tak ciang, aw, kei ka thungetna hanga mi hizah bang na na piangthak ai ve maw cih mite. Aw, ken ka piakkhiatna hanga, ahih kei leh aw, ken ka tuahcihna hanga Topa in ah hong na sang ai ve maw cih pen en leitungah bangmah i theih loh hangin ah vantung i tun ciangah i kham lukhu ding hi cih maw. In tua ciangin ah, in nunga ka thupat lai-a ka gen ahi, thu pen gen nuam leng kisong sawlawi zel in. In tawm behlap kik leng nunga thupat lai-a ka gen pen, gamtatna pen thupisak kei ni ka cihnop ciangin ah, a telkhial zong a na om kha, na om kha leu cin, ci ni maw. In gamtatna pen thupi lo hi lo in ah thupi lua, nak thupi lua. Ahi zongin ah vantung i tun nading, tun ei a piangthaksate zong mite, Jesu i up man a vangam a kitung ding hi in ah. Tua ciangin ah, vangam i tun, vangam i lut nadingin ah, vangam i lut ding ciangin ah Topa in ah, aw, na gamtatna hoih mah ei, tua ci mah ci cia i gamtatna tawh ei pen vangam a kilut ding hi lo in ah, i upna Jesu Khrih, Jesu Khrih Gumpa le Topa i upna hang bek tawh vangam a kilut ding. Tua vangam i lut khit tak ciangah i thaman ding pen tua i gamtatna. Mite, tua i kalsuanna, Pasian a ding i sepna, i hihna khempeuh pen tua a sung pan a thaman a kingah ding. Tua vangam i lut nading a bulpi in ah Jesu Khrih Gumpa le Topa i san kul. Tua ciangin ah ka nuntakna tawm hong gen leng, ei i pawlpi sung mahmah zong om ahih ciang mite in om ci mai ni in ah. Nidang in ah kei pen, Tua dan mah a gamtatna suang, gamtatna suang in ah, tua ciangin ah ka gamtatna hoih sawm ke, i dik sawm ke mete, bangci ding ia. Tua dan a gamtatna vive suang in sileng pen koi sung ka tung tam? Gamtatna suang Topa, kei le kei hoih ka kisak tak cianga vangam tung dinga kilamen ke. Ahi hanga tua teng khempeuh hong kiam zel in ah, hong kiam tak cianga hell sung banga kikhuk valval zel e cih dan hin. I tua dan mi pen a na om, a na om ahihna ei sung beka hi lo, mun danga zong om ding hi cih pen gen ngam ing. Bang hang hiam cih leh kei zong om ka hi ciang maw. In om ding. In tua pen Topa, Lai Siangtho khawng sim, thu ngen, kikhop pongman pai, Sani thunget, hi lo, Malia bel ni nga ni, ni nga ni thunget zong pongman pai den. In, ahi zongin ah ka lungsim tawngah pen khamuanna cih pen om ngiat lo. Sileng koi sung ka tung tam hi den ke. In, tua cianga siate khat hong pai le zong tua dan mah dong. Sia aw, kei pen tua dan, tua dan hi. Gen, amau piangthak nai kei teh ci. Tua pen Adam le Eva pana gen, sia ken tuate thei khin, kei ka neu a kipan thei khin ci. Cianga khat bangin a bang ci hiam ci le, ahi gupna thu gen leng la thei, la khamuang lo ci a bang ci, ci a va zong a songpi dan. Ci danin tua cia kei le kei zong tua dana thu ngen in min pen nih vei thum vei bang zong gen khin ing. Min pen amau i muhna pen bangci dia thupi ci ni, hat ong sa, ahi hang amau ka lungsim tawnga ka ngaihsutna le ka lunggulhna ong thei lo uh. Ong thei lo uh, tua pen kei bel mi bangci dia thupi ong sakna pen kei a pana pen na thupi khol lo ci ni. Kei ka lunggulhna pen sileng koi sung ka tung tam? Topa tu laitak ong sisak ken, ong si baihsak ken aw cik. Tua dana thu ngen liang. In cianga hi US tung, US pana tua dan mah thu ngen ngen. In 2015, kha 10 kha tak ciangin ah Topa na a lamdang taka hi room sung ka sim tak cianga Topan a lamdang taka ama hopihna ngahsak, tua ciangin ah khamuanna hong pia. Aw Topa, ken hih thukham ka zuih zawh loh ding mana, gamtatna, ka gamtatna a hoih zawh loh ding mana Jesu Khrih, na tapa Jesu Khrih leitungah hong paisak. Tua thukham khempeuh a zui, a zo khinsa Jesu ken ka up ziau ding bek hi lo hiam? Hih teng khempeuh Topan Jesu nang hong sepsak khin, bang hangin ah ken hong um hong muang lah ka hiam, hong maisak in ci. Tua pana kiko, tua pana suakta nuamsa lua kei guak, inn sung tengah lam ke. In tua pen tua ei i zuih zawh loh i hanciam thu pen tun zong hoih, kuamah kihoih kim zo lo mete, kihoih kim zo lo. Ina ahi zongin ah Topa na tua i lunggulhna pen khat khit khat hong khel, hong khel a na hihna mete, tua thukham khempeuh a zo Jesu Khrih i neihna ka leh tua ei i lunggulh, i nuntakna a kisamnate khempeuh pen Topa na a banbana khat khit khat hong khel a na hihna. In tua nunga pen tua teng a gen nuam tun ang zom kik. In tua hina, ei thu-um mi sate a dingin ah i lung zong nuam, i kha zong muang, nuam kisa, zong kisuakta ngiat. Tua ciangin ah Topan hong piak thuphate zong khat khit khat kingah mete. In tua mah bangin ah nop i sak mah bangin ah Pasian a dingin ah zong mete, khamangthangte a dingin ah zong i hih theih zah in ah khitui naptui tawh tun pen i kiko hun mahmah ta hi cih maw. In tun pen hun nunung hi ta hi, hun nunung sungah i sanggam, i u i nau, ahih kei leh i mipih tuipihte in a mangthang mi tampi pen na na om lai ding en i theih loh hangin ah, tua pen en i omna tek panin ah thu ngenin hi leng mete. In Topa na i ngetna pen hong dawng ding. In i thungetnate, midikte thungetna in vang nei a na lianpi sem zo hi a cih mah bangin ah, i thungetnate lung kituakin ngenin hi peuh leng Topa na en i theih loh hangin ah mun tuamtuam a om mete khamangthangte pen Topan a lungsim, a lungtangte na na heisak ding a, amah a muang, mawhna panin ah a suakta mi na na hi ding hi. Eite i thungetna pen guaksuak lo ding hi cih maw. Hi teng le tua ciangin ah Tun hih natna satna tu laitak bang hileh natna tampi om mete, natna a ngah zong a nei zong mi tampi om, pawlkhat hih state dang bangah hileh zong hih natna hanga a nuntakna a beilawh zong om, pawlkhatte hileh zato a na lum zong om, pawlkhatte hileh natna nei hi napi inah Pasian thupha tawh zato zong tung lo zong lel lo uh mete. In tua dan zong om, Pasian thupha tawh i ei i pawlpi sung bangah Topa na thupha hong pia, kuamah tua dana a lel lua om lo in damna hong pia kik mete. In tua ciang ka gen nop pen tam luan kisong soloi zel dingin maw. A ngaihdan na na siam mai maw. In tua hanga zong a thulu a guan lo e. Thulu tam lua ding ei ciang. In Topa na ama i a khalim nuai-ah mete ung sel inah natna satna thuak mite zong Topan cidamna ung piaksak. In i thungetnate zong Topa na ung dawng mete. In lung kituak takin i pawlpi mimal kim i kikhop le zong a kikhawm theite zong mete, biakinn pan ei zong a kikhawm zo nai lote zong inn pan ei zong inah i omna ciatah lung kituak inah mete, tua danin thu ngenin hi lehang Topa na i thungetnate ung dawng ding. Tua ciang Topa na i thungetnate hong dawng ding a, lung kituak inah Topa mai-ah kiko in hi leng. Tua ciang inah a dam lote a ding ahi zong, khamangthangte a ding ahi zong inah Topa mai-ah kiko in hi leng, Topa na i thungetnate hong dawng ding. In tun zong mi tampi hong kikhawm zo nai lote zong mete, amau zong